menen tilekteş. Жалпы жұртым қандайсың, жамандық көңгөтін өтпөс. Кереметин элимдин халқым керек емес сүрөттөш. Маникердей сүрөсөң моминтип, марага бүгүн ким өтпөс. Емең арышымды керейін, açılıp ırdap берейін, ай лампаңдан bir өткөз. Толқуған ең жұртым барсың бұңай, ушул тоолор менен жүрөктөш. Айыл кылган тоо башын, булак абыз экен акылман. Жұрт кылган жери чомоктой, жумакем экен асылжан. Карачы айылдын ичин шаңгылып, акындарды чакырган. Төкмөлөрүн уксун деп бүгүн төрүнөң элим батырган. Кара булакты карачы, калкым каранындай жаннаттын калгасың ачылган. Келде сөз эмес бекен сүрөп отурабыз. Калкым ажайып кос жер экен, карачың араптын оозун ачырган. Бойдогудай жер экен, орустун оозун ачырган. Эң эле сонун жер туура, эбирей оозун ачылган. Өзгөчө сонун жер экен, өзбектин оозун ачылган. Сөйлөтүндөй жергендин сөз айтылды асылдан. Эми мен көп кетпестен кайрылайын Кубатка, кайратың байкап жакындан. Сопу дос Кубат келиптир, бул оң колу менен аш урган, сол колу менен таш урган. Сол колду алып даратын, бул оң колдо азан чакырган. Саяк деп койсо тим эле сайдагы төөдө бакырган. Курчай тышкырып берейин эй калкым, Кубаттын оозун ачырган. Бүгүн курчалган кептер оюмда, Кубатым турат торумда. Мындай сүрөгөн таалайлуу элдин астында куке тамашаң айтсак сонунда. Жулкунуп Кубат келиптир бүгүн Жумадил байкем тоюнда. Анда курбалым Кубат жөнүндө, калкым кенен айтып берейин, Кемеңгер элдин тоунда. Бул кукемдин чоң атасы ветврач, өз атасы шеф-врач, апасы дагы врачтан, үй бүлөсү бүт врач, дарыгер болуш сонунда. Кайда барсаң врачтын кайчы бычак колунда. Куке чоң окуу жайда окудуң, сандаган акча коротуп, санаа жок сенин оюңда. Атаң менен апаңдын аябай алып сонунда. Окуу жайды бүткөнчө, диплом колго түшкөнчө, ачыгын айтчы Кубатым, канча адам кетти согунга. Amandashayın elmenen, Akkalpak Kırgız kalkıma tögü ötöyün termeden. Talaylı Kırgız el tursa bugün tartınmak elemem neden. Bolboso gezekti vergen çağınar, azır vakit menen to Kuvatka. Ek akın birinci olup biz çıktık jakşılap sürep Kuvat'ta. Ankeni cengi
тоққалық тоқтоғыл ыры менен қырғызға қалтыр жеткен бір тодой мұратқа кереметтің айтыш құралы Бақыбай келген соң қара бұлаққа Адеми Бақыбай айтыш құралы сен темірден өткір бекемсің Сөйлесең балким чеченсің Çoğ atam özümdü vraç dep Ötken tarih tarjımalımdı жақшылап жаттап алған екенсің Қағылайым Бақыбай бүгін маңай қандай болу атыры 5 болу атып жатыры Бұл таластан келген Бақыбай айтыш қандай болу атыры Ой ол тұрғанын әлі қарачы тимеле таластың губернаторы Мұға тырпырда бол тұрсам Бақыбай сүйіні ұғы атыры Абироқ бұл Бақыбай Қырғыздың болғым батыры Еме сен чоң атам ветврач тевырдадың ұшыл жерден жаңылдың Врач болған чоң атам Врач болған чоң апам Доктор боло татабыз, доктор боло тапабыз А біз династияның улабаймын тип төгілі вырдап жатабыз Өткөнден ағаларым кеп айтат білесіңерден нен айтат Сен улуу жолдың улабай ақын болып кеттің деп айтат Қағылайын қалайық бұл докторларды білебіз Дарылайт адам өмірін Ал ақындарды білсеңер дарылайт адам көңілін Ақындардың ұққанда тазарып тұрсын көңілің Ой тазарып тұрса көңілің демек ұзын болоттой өмірің Ошондуктан берде ырдап атқан чағыбыз Қомузумдың борын бүгін тырмап атқан чағыбыз Қол жап сүріп олтырсаң бар екен тодой бағыбыз Ені қағылайым Бақыбай Қомыстың қылын терейін, чұрқайында желейін Өзіңе бердім кезекті Емне деп айта саласың анда кезекті саға берейін Çoğ atamdı ветврач деп ой Тарың қансып тұрасың тамашалап баштасам Айландырбай жооп бер көкең айтышудан қачпасаң Кейтіп далай ақынды сен келчү елең маскачан Масқара болып жүрбөгін бүгін маскаңды сыйырып таштасам Маға түшпепсің ұрдарақ болбосо мат қылмақмын қапқачан Жанағың ақматтан да 5 бетер ыйлатамын шашпасаң Айтыштың шартың ұшындай аю етпе құке қаптасам Болбосо көзіңді чылғымай басып көп кетесің мақтасам Бирок соның баласың Негізі құтмандай ақын болмоқсың Қубатым құйтылығыңды таштасаң Ойлону арты алдыңды, сен оңой жолға салдың бі? Аса таяқ қарманып, ажылы қавардың бі? Атенең ардақту кесі оқытса, ал жолыңдан тайдың бі? Ой, қалқым, чоң атасы, чоң апасы, үй білөсі бүт, бұрач үйнен қабар алдың бі? Бұраштар өлгөнчө ақча алчеле өт көріп күнді айжылды. Еми мейіттен ақча алам деп, сен қубат молда болып алдың бі? Баса бұлғу кеме бийлік жақтан көп чалат. Білдірбей басып ақырын бийлік түйлерге көп барат. Өзі чалат деп ұққам өткөрсі ажо көп барат. Ажоның барып алдындан ақырын ырдап сөз салат. Анан ақиқатты айттым деп ақындарға төш қағат. Ажо алдындан ырдаған ақынға сұрау берейін.
Antenin hakkından kalsa söz kalat. Hacı aldında varganda kukem hakikat sözlüğü taptın be. Kıyımı batçılıktan kıynalgan el jönünde ayttın be. Kazınası tonolgon gen jönünde ayttın be. Satılıp günde kıskargan jer jönünde ayttın be. Jamacı bolgon gün sayın jol jönünde ayttın be. Çortaman elde kıynagan çoң jönünde ayttın be. İrisine tartılgan kol jönünde ayttın be. Çoңдор жеп кетип аш кылган болбосо сом жөнүндө айттың бе? Кыйнаган элин налог деп коом жөнүндө айттың бе? Чет жерде жүрүп кыйналган жарандарды айттың бе? Токтогул атамырдаган камандарды айттың бе? Өз элин тоноп акчалган арамдардың айттың бе? Ак жеринен түрмөгө камалганды айттың бе? Агайын журтум күтүүдө карачы ат майданды айттың бе? Күйгүзүп күндө кымбаттай күй жумайды айттың бе? Же падышанын алдыңда пайдаңды көздөп өзүңдүн кубатын бактадан коюп кайттың бе? Bakıvay men bugün böksörvöstön tolayın. Kaptap dirdin kaptaldan senin narı veri çoyayın. Haleme beni vraç dep oylap kaldın go men diplomat okusun okugam oşonun aytıp koyoyun. Kuytuluğundu taşta deyt. Men ağa жооп берип не кылам мен тоолордой бийик болоюн. Эми кагылайым бакебай ажооң алдында бардың деп өз пайдаң айтып калгын деп сөздөрдүң айттың аргандай. Бул Бакыбайды карасам башыма Кудай салгандай. Bir ele padışa дейсиң бе министрлердин баарына жол жөндүң айтып ырдагам, эл жөндүң айтып ырдаган, салынбай жаткан мынобу жол жөндүң айтып ырдагам, кырлырдың айтып ырдагам, казылып аткан мынобу тоолордуң айтып ырдагам. Ошондо кол чапсырып олтурган, ошондо Бакыбайды тыңдагам. Эми кагылайын Бакыбай, men korkboymун senden alаңдап. Болбосоң айтып койсоң кабарлап. Куйту деп айттым кубатты сен эмнени таптың жамандап. Мунабу түгөлбай атам олтурат. Болбосоң Абдылда жанагам олтурат. Алардагы мунабуң айтып өттүң ой курап. Кагылайым Бакебай тоолордой бийик болсокчо. Ошонун ырдап берейин, комустун кылын терейин, келгилечи калайык. Мунабу жерди карасам, Жумадыл агам кеп айтты, тоолордуң айткын деп айтты. Эгерде кертилип тоолор бузулса, ак мөңгүң эрип жок болот. Эгердең ак мөңгүң эрип жок болсо, агын су дайра токтолот. Агын су дайра токтолсо, андан Азия чөлкөмдө чоң согуш болот, от болот. Ошондуктан айтарым, айтпайын сөздүн башкасын. Не кылам чоңдун пактасын, не кылам туугандар Бакыбайдын пактасын, чоңдордун ошол акчасын. Агайым кыргыз калкыбыз, жараткан Кудай таалам ушул кыргыздын тоосун сактасын. Айтсам бетиңе чычалабачы күчүгүм, булкунасың эмнеле бузулчудай гусулуң. Ойлоно билсең эгерде оюмдун айттым түзүгүн.
Yazında sepken üröndün güzünde görüt düşümün. Daloşonun sığarı kadırın salıvırdagan kanastındagın ırıngdın kuke kaçan görösün üzürün. Kıdırı vırdap köp jerde kızmatın senin ağele. Egerde başka ülkede bolgondo el başçısından ırdasan eküy vermek şabele. Hem gepsin irigen namdı kukem hem üçün al eleksin dağele. Jakşı oyda aytıp jatamın jaman görbe bakıttı. Negisi kukem mıktakın jalpelgen ırı jatıktı. Kalkım emgek sinirgendi mınday koy. Bul kuvat el akındıka tatıktı. Hıra sözün aytkanday, sen çoңдорду көрсөң кыңылдап, байларды көрсөң зуылдап, жүрбөйсүң арттан ырырдап. Kuke betege getet bel kalat, bekter getet el kalat. Çoposu getse jer kalat, çoңдор getse el kalat. Hanbektin korkup sürünön, kandektey çıksan üyüngön, kalarың çındık jer karap. Emi men kuke kaşıma karayın dağı bir seni oylop tamaşadan tavayın. Sanat aytı elderge kaşıma sanatçı gelgen turbaybı. Jarkıratıp sözlerin jamakçı gelgen turbaybı. Kadaşıp mağa okton sözlerin kadaşçı gelgen turbaybı. Sanatçı gelgen dep tursam sakal koyup kaşıma davatçı gelgen turbaybı. Sakalın senin sakalın. Kuke sakalındı görgönde götörüldü sakarım. Sakalın barda taygaday sen sakalın jokto sahalin. Atasынан birinci karagıla görüp alıp koyup alıptır nahalim. Senikindey sakaldı. Üyde koy boğan boş gerek bakanı. Oy çoңдорго pakta koyot dep, bakevay oşol sözün jakpadı. Anan el artist kaçan alat dep, ayavay meni kaktadı. Ayağında el akınga tatuktu dep meni sonun maktadı. Özüңdü karap oltursam sen deli mıktı koyot ekensin paktanı. Alemi kagılayın bakevay bugün negen aşınat. Hırların töküp şaşılat. Oy sakalımdı ırgılıp bulbalana devinen aşınat. Ölöreç bilesin koycunun tayağına kaşınat. Ananıyla arvala sençile vatanın sakalına asılat. Kagılayan oy bakevay. Bu davatçı gelgen eken dep seni dele karasam aktif gelgen turbaybı. Kemerin sonun kurçanıp bir artist gelgen turbaybı. Anan davatçılardı jaktırvas bülözü baptist gelgen turbaybı. Aldağın aytkan sözüngö men жооп берейин какалбай. Bakıvay tursa canımda men жооп берейин takalbay. Negizi sakalı var erkekler ulu bolot atamday. Anan sakalı jok erkekler sulu bolot apamday. Özüңdü karap oltursam sendan ertengi güngö tarıksın. Sen dağı karangı güngö jarıksın. Atаңды tartı dep tursam sakalı jok bakıvay apаңды tartıp kalıpsın. Rahmat barakende uakıt akınдар. Kıskagayın. Hazır idim koyotur. Kiçine suranı çazispay vakıttı çoyotur. O el akını bol desem kukem söstön canavı.
Biyik bol desem tulparday tuyağınan talabı. Maktap koysam bir tolkup cıldıztay bolup canabı. Oy baptist dep aytat sözüne жооп берейин жанагы. Куке сакалы жок карачың олтурган эркек барысы ошол баптист болуп калабы. Эми мен ат тизгинин тартайын, акыйкат кепти айтайын. Башкасына тийсе да бабалар келген мекен деп тоолорго зыян тийбесин. Аскасы аспан тиреген, аркары аккар жиреген, зоолорго зыян тийбесин. Комуздун үнү жаңырган калкым тоолорго зыян тийбесин. Жайылбай тору жамандын жалпыңа зыян тийбесин. Сактап келген улутту салтыма зыян тийбесин. Кадырың өсүп күн сайын калкыма зыян тийбесин. Кадыры менен беп бирге баркыңа зыян тийбесин. Акыйкат айткан аруак жарчыңа зыян тийбесин. Акындар берген эзелтен антыңа зыян тийбесин. Кай жерине барсаң да кадырлуу Кыргызстаным-ай, ушул кара булактай гүлдөсөй. Kara bulakтай güldesin, tağılayın kalkıbız. Güldesin dağı bürdesin, ek akının ırırda bırak ketip toy jürbesin. İlgeri Kırgız kalkıbız, baratsa joğdun jеңилip, to tayanıp geççeken. Toğlardan ergü dem alıp, yaratılış tabiatı Kırgız can düğüne menen ses çeken. Toğlardan kayrat güç alıp, Kırgızlar kol çoğuldup kayradan. Koktu kolop düşüşüp düşmanların toy es çeken. Hazır kılıç taşkan zaman yok, kılıçlı çapkan adam yok. Akçanı kantip tavam dep, balamdı kantip bagam dep. Günümdük turmuş göy göy göy, günümdük turmuş göy göyler Kırgızımdın ez dokşay. Uşunday avaldı Jumadildey ağavız can düğünü menen sez dokşay. Muna bu kara bulakka çakırrap, uğul kızdardı çakırrap, Kırgızdardı çakırrap, akındarın çakırrap, kalıstardı çakırrap. Barımızdı gördüңөр kara bulakka batırrap, dastar kondun üstüne naktan azık bolsun dep. Dastar kondun üstüne ak beylin oy çaçılıp, silerge ırdap bersek dep, biz dağı geldik aşıgıp. Sonun manaydı tuğandar, bugün aldın arıga tüzölü. Jakşıgan ümit baylaylı jamandan ümit üzölü. Toğlardan kayrat güç alıp, kayra Bişkekti gözдөй düşölü. Bana keldi, rahatsızlık bildiremiz akınдар, var bolуңуздар. Var bolуңуздар. Айтыштын алгачкы шоусун кескен биринчи жуп, кубаттуу кешип жана Бакыт Шаршеналиев болду.